Zaman hayır olsun. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Moldova devleti cümnä kurumnarı, angıları çalışêrlar insannarın haklarını korumaa deyni, geçirdilär haberlemäk oluşu Komratta. Onun süresindä annattılar yaşayannara kolaylıklar için, angıları var bizim devletimizdä hem regionumuzda, ki zorlatmak olaylara düştüünän nereyi danışmaa. Kampaniya geçirildi Moldova devleti iş hem cümnä koruntusu ministerliin teklifinä görä. Birleşik Milletlär Kurumun uzmannarı da yardım ettilär bu oluşu geçirmää. Büün studiyamızda bulunêr Gagauziya üüretim müdürlüün baş uzmanı Lidiya Ostaş, angısı hep pay aldı bu oluşta. Lidiya, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Marina, saa olun, ani teklif ettiniz. Teklif ettik, zerä bu bir önemli problema, angısına az lafediler cümnedä, aylelerdä, okullarda, ama statistikayı göreriz, ani yıl-yıldan bu zorlatmaklar hep bir üüselerlär. OBSE geçirmiş 2018-inci yılda bu aaraştırmaları, belli edildi, ani 40% karılar, uşaklar, beki adamnar da, angıları düşerlär bu zorlatmaklara. Bu belli ki bir kötü statistika, ani bir olay da, o da bizä deyni çok. Siz diil çoktan geçtiniz bu kursları, angısını geçirdi OBSE, neredä annadıldı, ne soy işlemää uşaklarlan, ne soy işlemää büüklärlän, nereyi danışmaa. Büün isteerim bu temaları açıklayalım bizim studiyamızda. İlkindän, elbetki, annadın, ne soy kurslar geçti, neredä geçti, kim pay aldı. OBSE finans yardımınnan hem dä bizim Moldovanın üüretim ve aaraştırma ministerliin yardımınnan biz katıldık kurslara, angılarda bizä annattılar, nicä biz lääzım çalışalım uşaklarlan, nicä lääzım onnara bakalım, neyä yasaba alalım da yardımcı olalım uşaklara, angıları gezerlär bizim uşak başçalarımıza. Da orada bän katıldım 2021-inci yılda sentäbr ayında, hem dä şindi devam ederlär bu kurslar. Da mart ayında iki gün oldu, hem dä martın sonunda, 28-indä, 29-unda olacek taa iki seminar. Orada toplandılar Moldovanın, bütün devlettän üüredicilär, terbiedicilär taa çok, yoksa uşak başçaların müdürleri hem dä üüretim müdürlerin uzmannarı. Bän dä onnara katıldım. Orada bizä kursları götürer çok ii, çok büük bir uzman bu konuda, bu olaylarda, Daniela Sımboteanu. O bu günnärlän bizimnän barabar bizä annattı, ne lääzım biz yapalım, ne durêr bizim, ne çok önemli biz lääzım yapalım, ne lafedelim, nicä bu olaylar taa az olsun, hem dä ne lääzım yapsın herbir üüredici, herbir üüredicinin yardımcısı, müdür, uşak başçanın müdürü, ne lääzım onnar yapsınnar, ani uşaklara yardımcı olmak, hem dä uşaklar, ne lääzım biz uşaklara annadalım, ana-bobalara ne lääzım annadalım, ani bunnarı onnar lafetsinnär ayledä. Uşaa lääzım, biz dä uşakları lääzım hazırlayalım taa küçük yaştan, ani bazı işlär, onnara hiç kimsey diil lääzım dokunsun onnarın vucuduna. Hem dä onnar lääzım bilsinnär, nereyä kadar yakışêr, kimsey onnara diisin, kimsey bişey sölesin, onnarı bir erä davet etsin. Çünkü bu çok bir kötü bir olaylar, çok kötü bir olay zorlatmak. Uşaklar bilmedii bazı işleri, onnar aldanabilerlär. Büük insannar da onnarı aldadabilerlär. Bazän diil büük insannar, ama onnarın yaşında olan uşaklar da bu işleri yapabilerlär. Çünkü o uşaklar beki ayledä görmüşlär, beki televizionda gördülär. Bu üzerä biz çok lääzım lafedelim. Bu informaţiya kampaniyaları geçti Komratta. Önemli bizim için, cümnä için, insannar için. Karılar da lääzım lafetsin, bilsinnär, nereyi danışsınnar, ne lääzım yapsınnar. Ani bu olaylar olmasın, yoksa taa az olsun, hem dä onnar lääzım yardımcı olsunnar hem kendilerinä, karılar, hem dä kendi uşaklarına. Tabii ki, bunnarı biz lääzım lafedelim adamnarlan, çünkü onnar da zorladêrlar beki karıları, uşakları. Onnara da lääzım annatmaa, ani bu çok kötü bir olay, da uşaklar bütün yaşamasında, onun yaşaması diişiler. O çok büük travma kableder, bu zorlamaya düşärsä. Bana kalsa, 21-ci asir, deyecez, ani eni tehnologiyalar yaşamamıza girdi. Ama hep o kadar insan hep bir utanêr bu temaları açıklamaa. Ani bu informaţiya olayları da siirek geçer Gagauziyada. Neçin bölä olêr? Ani bölä mentalitet mi bizim yaşayannarda, osa az? Maalesef, dooru sölediniz, dooru açıkladınız. Ani diil sadecä Gagauziyada, başka Moldovanın başka da bölgelerindä bu konuyu lafetmeerlär, hiç açıklamêêrlar. Çünkü bu biraz utanacak iş, bu çok sensibil bir konu, bir tema. Onu biz dä, bän ilk sefer gittiimdä bu kurslara 2015-ci yıllarda da bän katılmıştım. Çok kötü informaţiya bän orada duydum, işittim. Uzmannar bizä annadardılar, ne olaylar olêrlar real yaşamamızda, bizim yaşamamızda. Çünkü onnar taa çok karşılaşêrlar bölä olaylarlan, bu zorlatmaklarlan, da annattılar real olayları, korkunç, korkunç onnarı işitmäk. Şindi dä, ilk seminardaykan bizim aramızda vardı üüredicilär, angıları inanmêêrlar, ama biz, okuyan insannar, bilän insannar, göreriz, okuyêrız, analize edebileriz. Da, ama biz dä bu konuyu biraz utanêrız lafetmää, açıklamaa, uşaklarlan lafetmää, bizim uşaklarlan, bizim evdä uşaklarımızlan da biraz utanêrız gerçektän lafetmää. Ama bu baryeri adım-adım biz lääzım atladalım da üürenelim, nicä dooru uşaa annadacez. Çünkü lääzım annayalım, ani biz uşaa saklayamayacez ondan. Biz onu ne kadar da istärsäk onu uzak tutmaa bu olaylardan, maalesef onnar olêrlar. Yoksa uşak duyacek başka insannardan. Ama en önemli, uşak duysun o insandan, angısına o güvener. Çok önemli bir şey. Bu nedennä üüredicilär, ana-bobalar da lääzım uşaklara göstersin, ani uşak bilsin da ona güvensin. Eer uşak güvenärsä o insana, o zaman o açıklayacek bazı işleri, angılarını o beki işitti. Beki ona bir akrabası, bir batüsu, bilmeerim, ananın senselesi, da, ona beki senselesi bir şey davet etti. Beki bir şey söledi. Da uşak bildii zaman o bilecek, ani bu bir signal. Hem dä uşakları biz lääzım üüredelim, ani var ii sekretlär, hem dä kötü sekretlär. Uşaklar küçüktän lääzım bilsinnär, ana, boba lääzım onu annatsın. Ani bazı, ani ii sekretlär onnar nesoy, kötü sekretlär nesoy. Çünkü kim zorladêr, onnar herzaman uşaklara, yani bölä uzmannar söleerlär, ani onnar herzaman uşaklara bir şey, yani bölä yalannan, dolannan bir şeylär annadêrlar. Ani sekret, bunu sölämä. Yoksa onnar uşaa diil sadecä seksual zorlatmaya uşaa çekerlär, ama başka da zorlatmaklar. Onnar söleerlär, sän annadarsan, senin anayla bir şey olacek, senin bobanla bir şey olacek. Bu üzerä uşak çok korkêr. Da çok travma kableder bundan sora da o annatmêêr. Yıllarca bazan o annatmêêr. Ama şindi bir ana bilärsä bu temaları üürensinnär, onnar da lääzım okumaa, taa çok lääzım. Bän umut ederim, ani Gagauziyada bu seminarı biz katılacez bu seminarlara. Sora bizim önümüzdä durêr bir dava. Biz lääzım olacek grup, yani 15-är kişi bir grupada lääzım annadalım Gagauziyanın üüredicilerinä, terbiedicilerinä, nicä lääzım lafetmää, nicä lääzım çalışmaa. hem neyä lääzım bizim esaba, neyi lääzım esaba almak, açan biz göreriz uşaklarda biraz başka davranış, biraz, yani uşak başka türlü kendisini götürer. Bu görüner, ama o zaman, açan biz bileriz, neyä lääzım dikkatli bakmaa, esap almaa, neyä lääzım. Bän istädim sormaa, ne soy siz te katılêrsınız, ama başka üüredicilär katılmêêrlar bu seminarlara. Ani siz döndüynän geeri seminardan, duydunuz mu, ani taa öncä esap almardınız o uşakları, angıları kalmışlar nesoysa zorlatmak altında. A şindi görersiniz ayın açık onnara, ani te bu uşak, maasuz bu uşakta var problema. Biz sentäbr ayında 2021-ci yılda biz yaptık, geçirdik seminarda Kişinevda. Sora bän yaptım, geçirdim bir, ama onlayn, maalesef, onlayn bu seminar geçirdik. Biz geçirdik bu seminarı. Da lafettik Gagauziyanın uşak başçalarının müdürlerinnän, yoksa uzmannarınnan, terbiedici, yoksa metodistlärlän, kim katıldı bu seminara. Onlayn bir seminar oldu. Bän her zaman söleerim, bu çok zor bir tema. Onu lafetmäk, onu açıklamak, çok duygulanêrsın. Ama senin yanında bu olay olursa, çok zor geler sana annatmaa, yoksa lafetmää. Biz onnara annattık, ama bunu uşaklarda üüredicinin davası ne? Uşakların görmää, esap almaa, neyi o yapêr başka türlü. Neçin o başka türlü kendini götürer? O belli olêr o zaman, yani üüredici belli edecek o zaman, açan o bilecek, neyä lääzım taa atentli bakmaa, taa dikkatli bakmaa o uşakların, uşaan davranışlarına, hem nicä o kendisini götürer. Biz onnarı geçecez üüredicilärlän taa detaylı. Da üüredici lääzım, görürsä bunnarı, hemen lääzım annatsın, sölämesin, bän bişey bilmeerim, tarafta durmasın, çok önemli. Çünkü ne kadar taa erken biz esaba alacez uşaan başka davranışları, başka bakışı diişer uşakların. O olêr çok bölä, kapanêr kendisinä, istämeer lafetmää. Var çok kriteriyalar, angılarına biz... Birkaç kriteriya beki açıklayacenız. Lääzım esap almaa, ani uşak çok uyuyêr, her zaman uykusu geler. Uşak bazı korkuları olêr, gösterersin ona bişey, o korkêr. Bizdä var, bizim hepsi uşak başçalarımız kablettilär materiallar, onnar da yapıldılar UBSE-nin yardımınnan. Bu bir kiyat, Kiko hem onun eli. Bu, burada var bir dä video. Uşaklara biz lääzım, bizim üüredicilär artık bunu yaptılar, terbiedicilär uşaklara gösterdilär video. Sora lääzım gözäl, çok dikkatli ve çok yavaş-yavaştan, adım-adım annatsınnar uşaklara. Da uşaklar bilsinnär, yani, nereyi, kim deyäbiler onun vucuduna, neredä. Da burada bu bir el, bir geroy onu bölä yaptılar ve bir uşak. Da orada lääzım biz annadalım uşaklara, ani nereyi diil lääzım diisin bu el. Hem dä, yani, ne hissedersin sän, ne duyêrsın sän, açan kimsä sana diyer senin vucuduna. Biz lääzım uşaklara, bu videoda bakarkan, uşaklar da annêêrlar, ani te, burayı sän bana diil lääzım diyäsin. Sora büüklär dä lääzım bilsinnär, ani uşakları öpmäk için lääzım izin sorasın. Uşak lääzım bilsin bunu. Ani kimsä seni öpmäk istärsä, lääzım izin sorsun. İzin sormarsa, yani, bu çok dikkatli lääzım söläsin anaya, bobaya, ani bişey ölä oldu. Bunnar önemli işlär, biz onnarı lääzım uşaklarımıza açıklayalım, lafedelim. Bölä çok delikatlı lafedelim da gösterelim bu videoyu. Gösterdilär bizim uşak başçasında, başçada. Da uşak lääzım bilsin, nereyi danışsın, bişey olursa hemen kimä sölesin. Ama biz dä, büüklär, lääzım uşaklarlan dooru lafedelim, dooru soru soralım. Ani uşak hemen korkmasın, yoksa bazän bölä olêr, uşak isteer bişey annatmaa, yani o gördü, ani bu terbiedici çok ona, terbiedici, o güvener bu terbiedicidä, da isteer ona bişey annatmaa. Terbiedici hemen bu dakikada lääzım braksın hepsi işlerini, çok dikkatlı seslesin uşaa, ona sorsun bir şey, ama ilk öncä seslesin, ne uşak annadacek. Ondan sora sorsun, ama o da dooru soruları lääzım uşaa vermää. Onu da biz üürenecez bu kurslarda. Biraz bölä geçtik, ama taa detaylı. Lääzım sorsun. Sora lääzım hemen anaya, bobaya mı sölesin. O da çok dikkatli, ani ana-boba da hemen demesin, yok, benim uşaam yalan söleer. Biz bilelim, lääzım bilelim çok ii uşakların psihologiyasını. Ani bu yaşta uşak çok detaylı bu şeyleri annadamêêr kendisindän, yani o yapmêêr annatma gibi. Bu kadar yalan çıkarma yok nicä. Dooru, yapamêêr. Bunu da biz lääzım bilelim. Bildiysäk, o zaman kendimizä deeriz, ne uşak bölä çok detaylı annatmêêr. Demäk ki, bir şey oldu. Da sora biz lääzım bu olayı annadalım uzmannara, var psihologlar. Onnar her gün çalıştı bu uşaklarlan, bilerlär, ne sorulacek, ne soraceklar. Onnar bilerlär, nicä çalışaceklar. Var odalar, var oyuncaklar, onnar oyuncaklarlan savaşêrlar uşaktan çıkarmaa bu taa çok bilgi. Neçin? Ani sora bu uşaa yardım etmää için. Da biz dä lääzım bilelim, neçin biz, üüredicilär, terbiedicilär lääzım bilsin uşaan aylesini. Yani aylenin durumu nesoy, lääzım analiz etsin, neredän, nicä olabilir, ani bu uşak neçin bölä kendini götürer, neçin bölä davranêr uşaklarlan. Beki kızlarlan başka türlü davranêrlar. Açan uşaklar uyuyêrlar, bän uşak başçasında 9 yıl çalıştım, işittim, ani bazı uyuyarkan onnar bir şeylär yapêrlar, bilmeerim, çok, ama hemen lääzım sölemää anaya, bobaya mı, danışmaa psihologa mı, ani bu uşaa hemen yardım etsinnär. Çünkü çok sürärsä bu zorlatmaklar, yani biz duyêrız televizionda, duyêrız, işittik, ani senelercä zorladêrlar bu uşaa. O zaman bu uşaktan sora ne olacek? Çok problema yaşayacek bu uşak. Psihikası bozulêr. Bu uşak kendisini sora pek zor kendinä geler. Çok diişmeklär olêrlar onun yaşamasında, onun duygularında. O kapanêr kendisinä. Çok zor sora kimäsä güvener. Yani biz lääzım bilelim bu problemanın kötü taraflarını. Annarsak onnarı, hepsimiz lääzım annayalım, çok islää annayalım. Ondan sora bilelim, ani ne kadar zor problema, da bu nedennä ne kadar biz lääzım çalışalım, ani o problemayı taa az azaldalım, yoksa hiç olmasın, bilmeerim. Tabii ki o çok zor bir şey, yani nicä yapalım ölä, ani olmasın. Ama bunun için biz lääzım çok üürenelim, okuyalım, analiz edelim. Hem dä bilelim her zaman, ana-boba, bilelim neredä, her bir dakika neredä bulunêr bizim uşaamız. Brakmayalım onu başka insannarlan, çünkü taa sora söleyebilirim, kim zorladabilir uşaa. Bän istädim sormaa, ani sizin bu keseyim lafınızı. Ani statistikada uzmannar da, angıları geçirerlär bu statistikayı, onnar söleerlär, ani en sık zorlatmak altında brakêrlar uşakları da, başkaları da, yakındakı kişilär, ani aylesi, senselesi, olmasın ölä, ani uşak açıldı, söledi kendi terbiedicisinä, ama bobası zorladêr onu ya da anası zorladêr onu. Ani taa kötü bir şey yapmayalım, ani uşaalcıklar beki yasladan, beki regiondan, devlettän, bölä var mı nicä olsun? Olabilir bölä dä işlär, ama genä dä o zaman biz bilecez, ani biz bu uşaa gerçektän yardımcı olduk. Evet, tabii ki bu uşak yaşayacek başka da problemlär, ona yardım olarkan. Beki onu alaceklar anasından mı, bobasından mı, o da zor o uşak için. Ama en önemli, ani o olacek siguranţa, korunacek, da, o bulunacek bir erdä, korunacek, yani. Uşak bilecek, ani onunla bir şey başka, yani tekrarlanmayacek bu olaylar. Bu çok önemli da uşak lääzım bilsin, yani biz ona her zaman lääzım annadalım, korkma. annat, korkma, bän sana yardım edecäm, bunu bil, bän seni brakmayacam, mesela, bän terbiedici, bölä lääzım lafedeyim, bän seni brakmayacam, annat, korkma, herşey islää olacek, bän sana, güven bana, bän sana isteerim, ani bän sana söleerim, ki sän bir daa yaşamaycan bunnarı, annat bana, ne oldu, nicä oldu, neçin, yani ne uşak annatabilecek, bunu biz ona biraz soru, birkaç soru sorabileriz. Ondan sora çok büük speţialistlär, uzmannar onunnan çalışêrlar, psihologlar, çünkü burada da çok önemli, çok sormasın, uşak çünkü çok sensibil bu zamanda, da o zorlanabilir, taa da kendisinä kapanabilir. Siz dooru sölediniz, ani maalesef herzaman zorladêrlar uşakları, karıları bileriz, hep yakındakılar, başkası diil. Ama çok biz, yani bizim için çok annamêêrız, nicä ölä olabilir, ama maalesef olêr. Uşakları kim zorladêr, o zorladan insannar, adamnar, insannar, kim onnar? Onnar taa çok, yani uzmannar, çok araştırmalar yapıldıktan sora geldilär, bileriz, biliner, ani o taa çok senselelär. Kim var nicä olsun. Bileriz, duyduk, orada da seminarda annattılar, ani o olabilir uşaan dädusu, uşaan batüsu, batülar, ananın kardaşı mı, bobanın kardaşı olabilir. Da biz bunu lääzım bilelim, ani o herzaman çok yakın bir insan. Beki komşu, angısı çok gözäl davranêr bu uşaklan. Çok gözäl lafeder. Biz diil lääzım bulalım, ani o adam hasta mı, bilmeerim, başka giyimli mi. Ani üstündän görünmeyecek, ani bu adam var nicä bölä iş yapsın. Dooru. Sän hiç, o ana da hiç düşünmeersin, ani o olabilir. Ama maalesef o ölä olêr. Ölä gösterer olaylar da bizä. O çok normal bir adam. Çok, yani, ii çalışêr, işi dä var, sanki herşey normal onda, yani. Ama te o zorladêr. Bu nedennä biz hepsinä çok dikkatlı lääzım bakalım, analiz lääzım yapalım. Da deerim, herzaman söleerim, ani herbir ana, boba lääzım bilsin, neredä hem nezaman, hangi dakikada, minutta, neredä bulunêr onun uşaa. Kiminnä brakêrız bizim uşaklarımızı, kiminnän onnar kalêrlar. Güvenili mi, yoksa diil. Gecä, tabii ki, gecä neredä kalêr bizim uşaamız. Gündüz dä neredä kalêr, kiminnä. Bunnarı çok esaba lääzım alalım. Çünkü dä şindi biz var kim bilmeer bunnarı. Sanêr, ani zorladabilir, bir maşina geçer mi, uşaa bir çokolata verer. Ama o olaylar olmêêrlar. Da biz bileriz, ani bizim uşaklar güvenili bulunêrlar, güvenniktä bulunêrlar. Ama bu ölä diil. Bu yakındaki insan yapabilir bunu. Bu nedennä açan uşaa brakêrız kiminsä, lääzım bilelim, ani bizim uşak güvenili adamnan mı, insannan mı durêr, kalêr. Tabii ki, en önemli hiç brakmamak, ama olêr, türlü durumlarda bulunêrız da brakêrlar insannar. Ama bildiysä bunu, ani bu yakındaki insannar olabilir, o zaman taa dikkatlı kendimizi götürecez. Yani ana-boba olarak, yoksa terbiedici dä olarak. Çok kötü olaylar olêrlar, maalesef, ama bunu lääzım, genä geleriz ona, ani lääzım bilelim, okuyalım, hem dä ignor etmeyelim, yani bir tarafta durmayalım, katılalım, uşaa gerçektän yardımcı olalım, yoksa o karıya. Deriz, karı hadi büük, kendini koruyabilir beki. Ama genä dä bän sanêrım, ani karılar taa güçlü lääzım olsunnar bu olayda, ama uşak yapamêêr bunu. Çünkü o, onun bu yaşında yapamêêr onu. Hem dä bu olaylar olêrlar, zorlatmaklar olêrlar, neçin? Neçin ki uşak, yani büük bir adam, insan, o uşaa, o taa kuvetli. Uşaa bakarkan, o taa kuvetli. Bu kuvet, farklı kuvet olduu zaman, te o kendi kuvet, o taa kuvetli, taa güçlü kendisini hisseder. Bu nedännä o uşak ta nasıl, uşak ta onun yanında çok kendinä yardım edämeer, kendini koruyamêêr. Bu nedännä bu zorlamaklar olêrlar. Bu olaylar olêrlar, çünkü o kendini güçlü hisseder, o herşey yapabilir. Da o pres yapêr uşak, pres altında kalêr uşak, çünkü o kendisini koruyamêêr bu yaşta. Ama burada kesecäm lafınızı, ani eer analar, bobalar taa sık lafedärselär ayledä bu temaya görä, ani uşak gördüysä bunu, var nicä desin, ani bän bilerim, ani bölä diil lääzım yapmaa, ani bän söleyecäm anama, ne dä sän bana sölämezsän, bän hep o kadar anama, bobama söleyecäm, ani şindi ne isteersiniz yapmaa, bunu hepsi üürenecek. Ani o zaman bu kişi, angısı düşünmüştü zorlatmak altında brakmaa uşaa, elbetki kaçacek bir tarafa. Dooru. Ama bu nedännä biz savaşacez üüretmää uşakları. Yani bu video da üüreder, ani orayı diimesin. Uşaklar da, onnar da küçük olsa da, ama onnarın da var kendi dünnesi. Onnar da hissederlär, onnar da duyguları var, onnar da annêêrlar, çok işleri annêêrlar. Ama bu fark güçlü olduu zaman onnar yapamêêrlar bu adımları. Bu nedännä biz, büüklär, onnara yardımcı olacez. Nicä? İlk öncä biz onnarı üüredecez, onnara annadacez. O, siz dediiniz gibi, onnar bileceklär, ani bunu yapma, bän istämeerim, bän, ani uşak bilsin, ne lääzım o sölesin, beki te bu, ani susmasın, sesi çıksın uşaan, ani annasın. Da, ani o bilsin da kendisini korusun, o da önemli uşakları üüretmää, ani o da kendisini ne kadar yapabilecek, o kadar yapabilsin, yani korusun, biraz da olsa. Neçin olêrlar bu olaylar? Tabii ki, uşaklar bilmeerlär, o bilmeer, ne söleyecek, nicä, o bilmedi ve o korkudan yapêr onnarı, korkudan hiç kimsä istämeer, da o düşer bu olaya, ani korkêr, çünkü ne söleyecek, ani o zorlattan insannar çok kötü şeylär annadêrlar uşaklara, ani da uşak korkêr, ani kaybedecek kimisä, ani o söleer, ani sän bunu sölärsän, sän yaşamayacan anannan, bobannan, ama o uşak tabii ki isteer anasınnan, bobasınnan yaşamaa da, onnar da aldanêrlar, aldanêrlar maalesef, da olêrlar, düşerlär bu kapkana, bu olaya. Benim kolegalarım göstererlär, ani bizim vakıdımız bitti. Bu çok bir zor hem dä önemli tema, ani geniştän lääzım açıklayalım, ani bu programmalarda beki analar da taa bir sıra düşünüp tä söleyeceklär kendi kendisinä, ani diil lääzım susmaa. Bu olayları lääzım durgutmaa, durgutmarsaydık lääzım iisiltmää, ani bölä hiç olmasın bizim vatanımızda makar ki. Dooru, lääzım. Saa olun, Lidiya, ani siz dä geldiniz studiyamıza, ani açıktan bölä açıkladınız bu temayı, ani taa informaţiya derindän verdiniz analara, terbiyecilerä, üüredicilerä, ani biraz da sanêrım, ani üürettik nicä çalışmaa uşaklarlan, ani bu olayları esap almaa hem savaşmaa durgutmaa, geçmemää yanına. Bu çok uzun bir süre, yani üürenmäk için çok zaman alacek, ama biz durgunmayalım, adım-adım çalışacez, yapacez ölä, ani bilsinnär taa çok insannar, analar, bobalar, terbiyedicilär, angıları hergün bulunêrlar uşaklarlan birliktä. Sizi dä bizim seminarlarımıza davet edecez. Bakarsınız, görersiniz, nicä biz çalışêrız. Saa olun. Gagauziya gün-gündän programması etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.